Shri Gurubhyo Namaha. The person born out of Pushyam, Pusham or Puyam, Aniram, Anusham or Anuradha, and Uttratadhi, Uttraproshtapada, has to chant this mantram for 19 times every day. If not possible, please chant 10 times every day to beget all the good luck in his life. Om Shanno Devi Rabishtaya. Om Shanno Devi Rabishtaya. Om Shanno Devi Rabishtaya. Apo Bhavantu Pitaye. Apo Bhavantu Pitaye. Apo Bhavantu Pitaye. Om Shanno Devi Rabishtaya. Apo Bhavantu Pitaye. Om Shanno Devi Rabishtaya. Apo Bhavantu Pitaye. Om Shanno Devi Rabishtaya. Apo Bhavantu Pitaye. Shayyo Rabisravantu Naha. Shayyo Rabisravantu Naha. Shayyo Rabisravantu Naha. Om Bhagavate Shanaishcharaya Namaha. Om Bhagavate Sanishcharaya Namaha. Om Bhagavate Sanishcharaya Namaha. Prajapate Natvadetanyanyo. Prajapate Natvadetanyanyo. Prajapate Natvadetanyanyo. Vishvajata Niparita Babuva. Vishvajata Niparita Babuva. Vishvajata Niparita Babuva. Prajapate Natvadetanyanyo. Vishvajata Niparita Babuva. Prajapate Natvadetanyanyo. Vishvajata Niparita Babuva. Prajapate Natvadetanyanyo. Vishvajata Niparita Babuva. Yatkamaste Juhumastanno Astu. Yatamaste Juhumastanno Astu. Yatamaste Juhumastanno Astu. Vayagashyama Patayorayinam. Vayagashyama Patayorayinam. Vayagashyama Patayorayinam. Yatkamaste Juhumastanno Astu. Vayagashyama Patayorayinam. Yatkamaste Juhumastanno Astu. Vayagashyama Patayorayinam. Yatkamaste Juhumastanno Astu. Vayagashyama Patayorayinam. Om Prajapataye Namaha. Om Prajapataye Namaha. Om Prajapataye Namaha. Imam Yama Prastaramahi. Imam Yama Prastaramahi. Imam Yama Prastaramahi. Shridangiro Pitrubhis Samvidhanaha. Siddhangiro Pitrubhis Samvidhanaha. Siddhangiro Pitrubhis Samvidhanaha. Imam Yama Prastaramahi. Shridangiro Pitrubhis Samvidhanaha. Imam Yama Prastaramahi. Siddhangiro Pitrubhis Samvidhanaha. Imam Yama Prastaramahi. Siddhangiro Pitrubhis Samvidhanaha. Atva Mantra Kavishasta. Atva Mantra Kavishasta. Atva Mantra Kavishasta. Vahantvena Rajana Havishamadayasva. Vahantvena Rajana Havishamadayasva. Vahantvena Rajana Havishamadayasva. Atva Mantra
कविशस्तावहन्त्वेन राजन हविषमादयस्व आत्वा मन्त्रा कविशस्तावहन्त्वेन राजन हविषामादयस्व आत्वा मन्त्रा कविशस्तावहन्त्वेन राजन हविषामादयस्व ॐ यमाय नमः ॐ यमाय नमः ॐ यमाय नमः ॐ अधिदेवता प्रत्यधिदेवता सहिताय भगवते शनैश्चराय नमः ॐ अधिदेवता प्रत्यधिदेवता सहिताय भगवते शनैश्चराय नमः ॐ अधिदेवता प्रत्यधिदेवता सहिताय भगवते शनैश्चराय नमः ॐ शन्नो देवीरभिष्टय आवो भवन्तु पीतये शम्यो रविस्रवन्तु नः प्रजापतेन त्वदेधानन्यो विश्वजातानि परिता बभूव यत्कामास्तेजुहोमस्तन्नो अस्तु वयं गस्यामपतयोरयीणाम् इमय्यमप्रस्तरमाहि सीदाङ्गिरोभिः पितृभिः संविधानः आत्वा मन्त्रा कविशस्तावहन्ध्वेन हविषा मातयस्व ॐ अधिदेवता प्रजापति प्रत्यधिदेवता धर्मराजसहित श्रीशनैश्चरस्वामिने नमः।